kita ekspor lagi di Kopi Hitam Channel. Kita mencari sarang burung ya seperti biasa bersama abang saya Ari dan temannya. Kita lanjut. Gimana itu? Gimana? Tuh, video. Sarang bajing guys. Nah, yang nggak adaan tapi bingung kok di sebelah dia ya. Potong tali dulu. Kita harus cantik. Langsung menang gitu. Tahun disakit. Naikin. Naikin. Oke, Jun. Wait. Ada. Oke. Mana. Kita akan mengecek. Coba cek sih. Ini gede. Jun naik lagi tuh. Cek lagi. Ayo. Oke guys, kita menemukan. Kita tahu sarapan, ntar kita coba menaikinya. Naiki. Bola ini di apa nih? Bola tinggalin itu. Ini tadi yang ngompak itu. Ini kira kembali. Bisa naik ya? Kena buka ya? Bisa nggak? Ayo ini kan ini. Bulat. Launa. Naik ini. Ujung. Naik na ujung. Tayo tao. Oh, nani. Oh. Ano? Agak kan yang? Kabut. Hah? Kabur? Enggak. Mungkin induk nak. Coba nak ini. Oh, ano kiri? Ini. Obat dari ini. Barang ini nak. Hah? Barang ini. Dikait guys. Aduh.
Baik. Kuy. Balik kasi. Tangan tuh paling. Mana Dek? Oke guys, kita ekspor sekarang masih belum beruntung, tapi kita mendapatkan seekor musang yang kemarin katanya mendapatkan satu, sekarang musangnya ada di sini guys. Ya. Ini yang kemarin teman kita dapat, cuman sayangnya enggak ke itu ya, enggak ke kamera ya, sayang banget. Kita akan pelihara, kalau misalkan udah besar nanti akan bawa ekspor biar buat mencari ikan. Oke, Bang Ari. Oke, udah asupan atau buka hulan. Nah. Oke, Jun, Kristen. Udah. Ayo, tidak aja. Oke guys, cukup di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya. Sampai jumpa.